Azul, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad nesqerdec kan akka ciṭuḥ temsal. Donc, walaɣ belli depuis le 22 février, ulac ayen ur d-snulfan ara iɛerbuben-agi fell-aneɣ. De plus en plus, a Leqbayel, a les Kabichou, a les KDS, ittabaɛen xawa xawa, ur ɣ-ttaǧǧan ara tranquille. Xeẓret kan depuis 22 février, d acu i yeḍran? D ayen ur tettamneḍ ara. Kumaṣin-aɣ s winat. S tmesxar-agi-nsen, kumaṣin-aɣ s tmesxar-agi-nsen, amek i s-qqaren, n drapeau n Msali neɣ n Palestine kan ara yilin di les marches. Drapeau amaziɣ xaṭi. Uɣalen semman-aɣ Zwaf. Uɣalen wwḍen armi qrib i ɣ-kkaten. Yerna nekkni ad nettferriǧ. Ad sen-nettak afus. Mbeɛd syenna, ur rwin ara. Walan awah, ur tečči ara. Ulac ayen ur ɣ-semman ara, ulac akken ur ɣ-d-rgimen ara. Ttawin les jeunes-nneɣ ɣer leḥbus. Ur rwin ara leḥbus. Ur rwin ara les jeunes ɣer leḥbus. Ttawin-ten ɣer lḥebs, pour rien. D acu tura daɣ i d-snulfan? Snulfan-aɣ-d ɣef la JSK, ilaq ad teɣli le plus vite possible, ilaq ad tettixer, ilaq ad tt-kksen. Ur yessin ara. Toujours nettqerraɛ-asen nekkni, ifassen-nneɣ d ilmawen, mačči s leslaḥ, mačči s win. Intelligemment, les jeunes akk i ɣ-d-ismeḥsisen, aḥuddu aḥunu fell-asen. Ass-agi, d acu d-snulfan diɣen? Depuis 62, ɛla kulli ḥal, ad hedṛeɣ kan depuis 22 février, ḥaca lekdub, ḥaca tixeṣṣarin. Amezruy-nneɣ kksen-t akk, s uskiddeb ad ttɛicin. Yuɣal Amir Ɛebdelqader d netta i d Ṛebbi-nneɣ. Yuɣal winna amek i s-qqaren tura, Lbuḥturi, netta d afiluẓuf-nneɣ. Ay yuɣal, yuɣal, isem-is akken tura winna-nsen diɣen, takit, Sidna Ɛuqba. Yuɣal d netta i d zzaɛim fell-aneɣ. Ass-agi, acu, anda ssawḍen? Ssawḍen diɣen takit ad nnejmaɛen di tilivizyu-nsen, nuni sɛan les moyens, sɛan les télévisions. Ssawlen i yiwen n savant islamiste, un savant islamiste, yefka-d ṛṛay-is ɣef drapeau imaziɣen di l'Afrique. Leɛben di l'Afrique. L'Afrique-nneɣ, l'Afrique du Nord, d drapeau-nneɣ amaziɣ, newwi-yasen-t ar din i umbeɛd. Drapeau n Msali Lḥaǧ, il ne représente pas l'Algérie, ne représente rien. Ẓram akk ansi d-tekka l'Algérie, ẓram akk ansi d-yekka drapeau. Kulci iban. D acu ssawḍen tura diɣen takit? Ur rwin ara, tellement walan JSK-nni ur s-zmiren ara. Ṭṭef-asen tasawent. Uɣalen snulfan-d imir le MAK. Le MAK, ṭṭfen-ten s leslaḥ. Ṭṭfen leslaḥ. Mlet-aɣ-d leslaḥ-agi, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Mlet-aɣ-d leslaḥ-agi. Mlet-aɣ-d wigi akka, le MAK i teṭṭfem akkagi. Aha, mlet-aɣ-d, mlet-aɣ-d leslaḥ-agi, mlet-aɣ-d lɛibad-agi anwa. Tura txedmem-tt akka exprès zeɛma, bac akken a wen-yishil, a wen-yishil, ma tebɣam ad d-tawim abɛaḍ i l'étranger, c'est-à-dire ad ken-ɛiwnen. Ma tebɣam ad d-tawim abɛaḍ le MAK, d Ferḥat neɣ d Ḥmed Aberkan neɣ d abɛaḍ, c'est-à-dire ddewla étrangère-nni ad wen-tessemḥes. Ad iẓẓan. Wallah, ma ḥesben-ken akk, ma ẓran akk tegzistim. Wallah, ara akken tellam. À l'État algérien, à l'armée algérienne. Ma teswam, ttren. Iwacu-ken? Ulac d acu tzemrem ad txedmem. La preuve, yiwet tikkelt i wen-kecmen les terroristes ar uyenna kfan-ken. Ar Sonatrach, xedmen-awen axeṣṣar. Ulamma c'est des coups montés, hein. Ẓriɣ belli d lxerṭi. Lameɛna, twalam lɛesker-nni tceggɛem, ils n'ont pas réussi. Ulac d acu xedmen. Kunwi neẓra c'est un coup monté, deg wasmi d-tekkrem akkagi, ur ntessu ara tin akka psigli, wwim-d leslaḥ, ahan Leqbayel, listiɛmar lǧadid. Tura diɣen takit yusa-d listiɛmar d lmak. Ad kunwi d listiɛmar. Axem axeṣṣar deg-neɣ, ah. Ad tjeɛlem ad nessusem tura, neɣ amek? Ur nettsusum ara. Ur nettsusum ara. Axaṭer ad diffamiɣ-agi ttdifamim lɛibad iqbayliyen, mačči d lmak umi tessamsem, ah. Ad tessamasem i teqbaylit. Ḥader ad tettaḍsam kunwi ay iqbayliyen, ixawa xawist. Ad tettaḍsam, ad tferḥem, ad s-tinim ccah, ṣḥab lmak ara, ad kečč ara win. Ils sont capables à tout. Pourvu qu'ad awin aqbayli ar lḥebs. Wagi ak-yeqqar change, ikkes Ahmed. Ah, la, la, la. Finalement, Ahmed, c'est juif. Ruḥ nadi, c'est juif. Ah, d lekdeb, mačči Arab, Ahmed uyagi, d lekdeb, c'est juif. Daymi teǧǧiɣ. Ah, winna David Danarouche. Ur zmireɣ ad k-id-saliɣ, ulac la caméra, ur tesɛiḍ ara la caméra ɣur-i. Zemreɣ ad k-id-saliɣ a yemma. Tura d acu xedmen? Aḥna di tilivizyu ur ttsetḥin ur ttneḥcamen, ara heddren, ad s-qqaren ufan-d leslaḥ, ufan-d leslaḥ, ṣḥab lmak, ṭṭfen ṣḥab lmak, bɣan ad préparin, xedmen les attentats di Lezzayer. Lluzinat-nni, les grandes usines algériennes, ad ten-sṭerḍeq akk tura. D acu tesɛam? Anda tesɛam lluzinat ara nesṭerḍeq? Anda? Mlet-iyi-d un point stratégique i tesɛam. La Grande Poste, mačči kenwi i tt-ixedmen. Aha, ah. La Poste n Wehran, mačči kenwi i tt-ixedmen. D Iṛumiyen i tt-yebnan. D acu tesɛam comme leǧwameɛ i tesɛam ad ten-nesṭerḍeq, umbeɛd d acu ara nerbeḥ deg-s? Ma tesɛam un édifice akka, neɣ ma tesɛam, je sais pas moi, lluzin akka, ur ẓriɣ ara acu tesnulfuyem akkagi, les avions, neɣ lluzin anda akka txeddem le vaccin, lluzin, ad ten-nesṭerḍeq. Anda tesɛam acu ara nesṭerḍeq nekni? Ad s-teqqarem belli ttvizin-d le MAK, il est en train de viser, ad isṭerḍeq, ad ixdem, ad idéposer les bombes un peu partout en Algérie. Tesɛam lburdil, tesɛam les villages n Lleft. Da i tesɛam. Lḥemmam Rebbi, village n Lleft, les bordels i Wehran, i Blida, awagi ara nesṭerḍeq, neɣ amek? Ur ẓriɣ ara acu ara nesṭerḍeq akkagi, acu ara yesṭerḍeq le MAK di Lezzayer. Acu tesɛam ad tesṭerḍqem, aha, init-iyi-d, ah. Acu akka tfabrikim, a sidi, han, depuis 60, deg wasmi ffɣen Iṛumiyen, ad ḍergem-tt akk, ad tesɛam nesṭerḍeq iguduyen. Ad nesṭerḍeq les ordures-nni, lɛaṣima terram-tt, c'est un truc, ḥaca les ordures. Ur ẓriɣ ara acu ara nesṭerḍeq. Ad nesṭerḍeq iguduyen-nni, ad nesṭerḍeq leǧwameɛ, ad nesṭerḍeq iguduyen. Dans quel but? Lukan tesɛam kra n lluzinat, oui, ad tagadem. Ahan, le MAK a wen-ixdem axeṣṣar. A wen-nesṭerḍeq Sonatrach, mačči nwen. Mačči nwen Sonatrach. Wallah, ma tsetḥim, ma tettneḥcamem ay iɛerbuben. Incroyable. Atan ihi, le MAK, ussan-agi ad ikumaṣi ad yettdipuzi les bombes deg uguduyen algériens. D ayen i tesɛam ḥaca iguduyen. Agudu. Ḥaca les ordures i tesɛam, l'Algérie tettraḥ. Ukan meqqar tesɛam une déchetterie, ad s-nini. Rnu-yas. Acu sɛan tura? Sɛan lɛulama, l'islam, cawren-t ɣef la Kabylie. Lɛulama min lɛulama, l'islam, cawren-t, la Kabylie tewwi drapeau, zeɛma d netta i ilaq ad ixdem lfetwa, ad snulfun diɣ akkin JSK, ad tt-sanctionnin, ad tuɣal akk ad tleɛɛeb akk. Ur neḥwaǧ ara ddin n Rebbi, l'Algérie-nwen a sidi. Ur nleɛɛeb ara yid-wen, c'est bon? On n'a pas besoin, a sidi. Ruḥet a sidi, acu akka txedmem? Anda akka tellam tura les Algérois? Ya xelqanat tilivizyu-agi dinna ɣur-wen i tella. Anda akka tellam tura les Algérois? Ara wen-qqaren belli Leqbayel ad xedmen, ad posin les bombes un peu partout en Algérie. Anda akka tellam tura les Algérois? Akka neṭqet-d. Anda akka tellam tura les Algérois? Défendit JSK. Yaxi kunwi d Leqbayel zeɛma. Vous êtes où maintenant? Neɣ akk asmi terbeḥ dayen? Ah, teffrem akk. Vraiment, wacu ad d-iniɣ? Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ttḥadaret iman-nwen. Aɛerbub, jamais tamneḍ. Lislam ulac acu ara wen-d-yawi. Ulac d acu ara wen-d-yawi, ḥaca iẓẓan, ḥaca les ordures. Aɛerbub ulac d acu ara k-yesseḥfeḍ. Ḥaca tixeṣṣarin. Twalam akka truḥ tmurt-nneɣ. Twalam akka tuɣal. Tacekkart uyefki, tabidunt n zzit s iǧadarmiyen ad tt-id-ttaken. Ad lgirra a winnat. Ad k-ixeddmen Iṛumiyen zik. Ad d-tawiḍ lbu. Ad tewwiḍ lbu. Iwacu? Ad d-tawiḍ 10 kilu n wewren. Awi-d lbu, ad k-d-fken tabidunt n zzit. Ruḥ ar iǧadarmiyen, awi-d lbu. Ad d-tawiḍ tacekkart uyefki. Ma tebɣiḍ ad teffɣeḍ i lqahra ar Friḥa, awi-d laissez-passer. Ad ɛeyyen d lgirra. Kečč ma n Friḥa ur tettruḥuḍ ara ar Iɛeẓẓugen, acu txeddmeḍ deg Iɛeẓẓugen? Kečč n Friḥa, qqim i Friḥa. Ih! S laissez-passer, s lbu. Ah, ya ma ṭṭfen-k i Bgayet, kečč Tizi Wezzu. Ah, ya ma ṭṭfen-k i Tubiret, kečč n Bgayet. Ilaq laissez-passer. Ah, ya ddin n Rebbi, ah, ya ddin n Rebbi, anda nteddu? Ad tebɛet Muḥemmed tura, ad tebɛet Muḥemmed-nwen, ah. Anda ara ken-issufeɣ, ah? Ad axṣar! Wa d axṣar! I kunwi a la diaspora-agi n yiẓẓan, ur tettneḥcamem ara? D acu tettraǧum tura ad tjemɛem aṣurdi i tmurt taqbaylit? Mačči JSK neɣ i Ḥemza Berkan. Ajmaɛet aṣurdi i tmurt taqbaylit, on aura besoin. Wa neḥwaǧ. Neḥwaǧ. Iban anda teddun. Mi ttun belli nekkni xas ifassen d ilmawen, wellah ma d-tawim akk les chars n ddunit. Ay iɛerbuben ma tzemrem-aɣ. Ad tettum belli la cinquième puissance mondiale ad Iqbayliyen i tt-issufɣen. Ad irgazen, mazal irgazen, mazal. Wellah ma d-tawim akk leslaḥ-nwen, ma d-tawim akk iǧadarmiyen-nwen, tiɛsekriwin-nwen. Ma txedmem rien du tout. Wellah ar s ibeccan ara ken-id-nbec. Ar d ibeccan ɣer sriḥ ma temmtem. Ay aṭerṭur. Les menaces-agi nwen ur ttawint ara. Wala ma akka xeddmen. Ad ṭṭfen Iqbayliyen, iḥurriyen, ad déposin lbumbat en Algérie, un peu partout en Algérie. Acḥal ayagi xeddmen l'enquête. Ahat ara iḥreq ddin n Ṛebbi nwen, xedmet-aɣ-d yiwet la photo. Lbumba-agi tufam, neɣ leslaḥ-agi tufam. Kunwi timguḥyal n ṣṣyada. Pour un Kabyle, il est interdit. Bac ad yesɛu uqbayli tamegḥelt. Ama tesɛeddam-t i taɛeṣṣart. Yaxi terrorisme-nni truḥem tekksem-asen akk timguḥyal. Truḥem tekksem akk timguḥyal bac a ɣ-nɣen les terroristes-nni tceggɛem. Yerna ils n'ont pas réussi. Uɣalen neqqen-ken kunwi. Uɣalen stirin ɣef la police. Mačči ɣef cceɛb. Aha, ukan turin-t-iyi-d la cinquième puissance mondiale. Fransa, ucaylella. Ad nessufeɣ-itt. Kunemti, ad ǧeɛlem imi aɣ-tkellxem s tektabt-nni n yiẓẓan, ur neswa ara, ad ǧeɛlem zemrem ad aɣ-tkellxem diɣen tura s leslaḥ. A Leqbayel, a wen-iqqar Ḥmed Aberkan, akit, u ɛasset iman-nwen. Il faut être prêt à vous défendre. S wacu? S l'union. Ttaǧǧa ara gma-k. Ad sɛeddayen lbaṭel fell-aneɣ. Mi ddan kan akka ad refden yiwen ar lḥebs. Ruḥ ad d-tawim Cakib Xlil, a ddin n Ṛebbi-nwen. Ruḥ ad d-tawim Sɛidani, atan détournin akk idrimen-nwen akk d wagi i ten-yewwin, mačči d Lwennas Ḥemzi i yewwin iṣurdiyen ɣer Ferḥat. A Meɛtub, ila wacu wen-ixdem imi t-nɣan? Issakay medden, issakay Iqbayliyen, d aya. Truḥem tenɣam-t, ur yukir ara. Ṣafi, kunwi ilaq ad nettaker, ad nili yid-wen, ad nettaker. Bac ad neɛdel yid-wen, ad nekkni ur nettaker ara. Ad nekkni d imɣiden. S tidi-nneɣ i nettɛici. Nekkni on est issus de la classe ouvrière. Ad nekkni min ṭabaqa lkadiḥa. Ayen ur d-nḥell ara s tidi-nneɣ rẓag. Nekkni d Iqbayliyen. On est des prolétaires. Nekkni mačči d imakaren. A nekkni ur nreggem ara. Neqqar ha-tt-ah, neqqar ha, neqqar hemma. Ur nreggem ara, d kunwi i ɣ-d-yewwin rregmat. A kunwi, d ay ḥefḍeɣ ar ɣur-wen. Inɛel ddin n Ṛebbi-inek, inɛel, iḥareq ddin yemma-k, d ay ḥefḍeɣ ar ɣur-wen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Vive Ḥmed Aberkan, vive Rawi Ɛisa, vive ccrab.